siin on mängus üks asi nagu Assassin Focus, mis võimaldab mul tagida tegelesi, kui mul see on laetud ilusesti. Ja siis ma teen sellist toredat asja. Üks. Kaks. Kolm. Aha, normaalne. Robert. Andri. Kuhu me sattunud oleme? Meie oleme sattunud Bagdadisse, mis jääb esimesse aastatuhandesse. See on selline tore koht, see on selline, oli tolle aja suur keskus. Sa mõtlesid seda palmi ja okstest tunnikud kui toredat kohta? Jaa, sinna on väga tore maanduda selles mõttes, et hea pehme. Aga tolle aja Bagdad oli väga tore sealt nii-öelda varasest islami maailmast pärinud väga palju moodsast majandusest. Okei, okay, eks siis neile me saame öelda aitäh sellest, et meil on kapitalism ja... Nad on kindlasti olulise panuse sellele pannud, ei ole küsimustki. Ühesõnaga Assassin's Creed, mis nüüd salapealkiri sellel mängul on? Selle nimi on Mirage, mis okay. Võibolla esmapilgul tundub selline kummaline pealkiri, aga kes nagu mängu lõppu jõuab, see saab ilmselt aru, mida siin sellega mõeldi. Eks siis lõpus sa ärkad üles ja saad aru, et tegelikult kõik on olnud uni ja see peab vastama sellele ära spoili lõppu ära. Mitmes Assassin's Creed see meil nüüd on järjekorras? See kas oli äkki 13 või midagi sellist. Neid on jah terve unnike. Sa siin kaamera väliselt ütlesid, et sinu seeri algas Black Flagiga. Mina ütlen, et minu seeri algas ja lõppes Black Flagiga. Black Flag oli väga äge ja tuleb välja, et ma kaamera väliselt isegi valetasin juba, sest ma Black Flagi, see oli esimene, mis ma ostsin. Okay. Aga kui ma läksin Xboxi peale, siis ma sain Assassin's Creed Originsi endaga sellega kaasa. See siis oli enne Black Flagi või? Ei, ta mänguna oli hulga hiljem, aga ma mängisin selle esimesena läbi ja sealt tekkis mul huvi kohe nagu kogu selle sarja vastu rohkem. Ja siis ma hakkasin sealt Black Flagist alates peale. Ubisoft on selles mõttes nagu minu mõelest huvitavas seisus, et vähemalt kõrvalt vaatajana on mulle jäänud mulje, et varasemate Assassin's Creedide turunduseelarved on kolossaalsed. Siis selle mängu puhul ta on nagu tulnud, aga et nagu temast ei räägita väga palju. Eks siin on asi ilmselt selles, et see ei ole nii-öelda mainline mäng, kui seda arendama hakati või, siis ta tegelikult pidi esimese hooga nii-öelda tulema kui Valhalla lisapakette. Okay. Ja siin see peategelane on ka, kes on Valhallat mänginud, siis see tegelane on teile tuttav, et ta oli seal ka mängus sees. Aga Valhalla on ju meil viikingi ajastus. Jah, et see ajastu on sama, siin okay. Selle mängu tegevus toimub nüüd 10 aastat varem. Ehk siin ongi meil peategelane on Basim, kelle nii-öelda taustalugu me siis õpime. Okay. Kes oli Valhallas ükka kergelt kõrvaltegelana. Ehk siis 10 aastat vahet, aga tegelikult kilomeetrid on ju kolossaalselt. Jah. Et noh, kes on Valhallad mänginud, see nagu neid seoseid teab, kust nad ei öelda. Miks viikingid ja järsku üks Bagdad ja Assassin omavahel kokku sattusid. Okei, okay. Ja siin sa seda ei saa ära spoilida meile või? Mis kõdegi mul nagu hakkas põnevus praegu. Seda, no see mäng ise sellega otse üldse ei puutu kokku, sest noh, siin me ei tea viikingitest veel midagi. Okei. Okay. Valhalla kontekstis tema oligi nii-öelda see viikingite lüli nagu Assassinitega üldse. Okei. Et kui tema on siin õpipoiss, siis seal ta oli nagu meistri rollis. Palgamõrtsukad 10 aastaga saavad meistriteks ja... Tundub nii. Räägi natukene kogu sellest keskkonnast ja ajaloost, sest ma saan nagu sellest aru, et noh, tegelikult Assassin's Creed algselt on ju selle võlu seisnebki selle tõe truuduses. Nii, oota, ma tahan siin nüüd oska tühjaks teha. Ei, neid saab niisama ära tappa, aga lööme ühe maha. Nii, oi, tere. Mida tahad mind taga natukene? Siin on selline tore mehaanik, et kui sa endale piisavalt tähelepanu tõmbada, siis nad hakkad siin taga ajama. Ja pannakse linna vahele nagu postreid ülesse, et see on tagaotsid tüüp ja siis sa pead neid postreid lihtsalt maha kiskuma, siis sa enam okay. Ei ole tagaotsitada. Kõik minu mõttes varasemates on ka olnud mingisugus sarnast mehaanikat, vähemalt ma mäletan, et ma mingit postrite maha tõmbamist olen pidanud tegema. Ja siis teine asja on muidugi see, et siin saab ka ennast nii-öelda sellest staatusest vabaks osta. Ehk siin on tänavatel on mingid tüübid, kes kuulutavad tagaotsitud inimesi välja, kui sa oled tema juurde. Annab teile tokeni, siis ta ütleb, et ei, ta ei ole tegelikult taga otsitud. Okei. Okay. Nii. Nüüd on korras. Natuke vale koha pealt tõmbada, aga see on tema probleem. See pilt oli täpselt üks ühele. Aga sa küsisid ajaloo kohta. Ja. Et tegelikult see ongi, minu jaoks vähemalt kogu selle sarja suur võlu ongi see, et nad neid ajaloolise keskkondi ehitavad nagu hästi detailselt ülesse. Ja eelkõige nagu, kui graafiliselt ka vaadata, siis isegi see... Anvili mängumootor tänaseks, ta on nagu üsna selline päevi näinud juba ja vana ja
ja seda oli ka nagu treileritest asjadest näha, et ta, süüka, ta on nagu on, aga kõik, mis puudutab nagu seda keskkonda, siis see on nagu ikka mängu tugevuse, ka detailides nagu, et kui vaadata seda, mis on nagu välja joonistatud, siis ikkagi on, no see keskkond on see, mis on see sarja tugevus ja see, mis mm-hmm. nagu on kõige rohkem rõhku ka saanud. Eks siis siin selles mängus tuleb hästi välja, jah? Ja, ja selles mõttes seda Bagdadit on ajaloolased kiitnud, et pidavad olema tõetruu. Ma ei tea, kuidas nad seda teavad, aga noh, palju õnne neile. Nad on mängid piisavalt palju Assassin's Creed'i. Ja, aga mis nagu selle Bagdadi puhul, nagu nägite ka, see on nagu hästi tihedalt täis ehitatud linn. Mm-hmm. Erinevalt mõnest teisest seeri osast, kus on sul võibolla majad nagu hästi suurt vahemaadega on ja palju lagedat maade. Siis siin nagu lagema ongi praegu see kõrb ainult, kus me ratsutame natukene. Okay. Et muidu see Bagdad ise on nagu täis ehitatud paksult, mis tähendab seda, et sa saad nagu igas suunas põhimõtteliselt nagu minna ja turnida ja toimetada. Mm. Eks siis teha seda, mille poolest ka Assassin's Creed'i videomängud tuntud on. Just see parkuuri teha. Kuradi prantslased. Ka minu jaoks Ubisofti mängude probleem on alati see, et esiteks nad on kõik väga sarnase ülesehitusega ja teiseks mm-hmm. nad on tehislikult hästi suureks tehtud nii mängu pikkuse kui ka siis selle kaardi osas. Et kuidas sa siin tunned, et nagu sa räägid, et linnad on nagu sisu täis hästi kompaksed, aga mm-hmm. kuidas see mäng ise on? Noh, ta ongi, et kui me võtame selle viimase, mis oli Valhalla, mis oli meeletult suur kaart ja nagu mind nagu reaalselt väsitas ära, et ma isegi selle lisapakett ei viitsinud ette võtta. Okay. Sest seal oli kaart oli tohutu suur ja sisu poolest oli jälle vastupidi, et oli palju tegemist, aga ma ütleks, et see kõik oli dubleeriv tegemuse. Mm-hmm. Et see oli kaardi peal oli unnik erinevate regioone, mida ükshaaval teha, aga ma tahaks öelda, et iga selle regiooni nagu story või asi oli täpselt sama, lihtsalt mm-hmm. nii-öelda ümbres kinnitud. Et sa lägid, käisid ja tegid kogu aeg täpselt ühte sama asja. Ja siin ei ole, kui rääkida maailma suurusest, siis nüüd see, mis sa näed, see ongi kogu maailma. Siin on meil kõrb, seal taamal paremale praegu jäi, oli üks väike küla, mm-hmm. või no Bagdadi linn, siis teisel pool kaart on veel üks pisike küla ja see on kogu lugu. Okei. Okay. Kui me võtame selle kaardi lahti, siis see ongi kogu lugu. Meil on Bagdad ja natukene kõrbe ja paar küla selle ümber nagu. Okei. Okay. Ja mängu kestuse mõttes pikk ta kogemus on? No minul algusest loo lõpuni läks kusagil 20 tundi. Okay. Ma tegin, keskendusin loole, aga no, siin on ka mingid lisa kõrvalmissioone ja asju, aga nendele ma ülearu tähelepanu ei pööranud nagu. Mm-hmm. Et see on pikkuse poolest ka väga mõnus nagu. Ja näes on mõtled nagu varasemad Assassin's Creed, ma tean, et need Egiptuses toimuvad asjad, mis seal oli isegi üle 60 tunni juba see põhimäng. Jah, see oli ka juba no, see samas Origins, mis oli minu esimene Assassin's, aga seal oli vähemalt see lugu oli niivõrd paeluv, nagu, et see nagu ikkagist tõmbas. Ta ei olnud nii ükskülgne veel selles mõttes. Seeria sisukohast oli ka uuendus, et ta oli esimene, mis tegi sellist nagu rollika teemata. Mm-hmm, mm-hmm. Aga nüüd see Mirage on tagasi nii öelda rohkem juurte poole nagu. Et siin me rollikat ei tee, vaid siin on puhtalt selline stelpimine asi. See praegu ei ole väga stelpa. Nii, kus sa oled mul siin. Nii, oota. Nii, tule löö. Aja, okei. Lõi. Lõi. Lõi hästi. See on teine asi, mis ma kirjutasin arvustusse, et kui siin nagu üks ühele võitlusest saatud sellises olukorda, et siis on nagu, vähemalt missioonides, on nagu pigem kehvalt läbimõeldud asi. Et siin nagu rõhk on ikkagi sellel, et sa roomad põõsastes ja nurga tagant lobid nugasid ja sellest asja. Ma mäletan, et varasemate Assassin's Creedide põhiprobleem oli see, et kui sa sattusid nagu võitlusesse, siis jah, sul oli vastased mingi 6-7 tükkiga iga üks ootas oma korda ja siis sa põhimõtteliselt said nagu järjest nad lihtsalt ära tappa ja nad nagu, et okei, nüüd said sina surma, nüüd on siis minu kord surma saada. Et see kuidagi oli selline hästi halb mängumehaanika minu mõelest. Jah. Et siin nad nii väga seda korda ei oota ja tulevad ikka päris kambaga ka peale sulle. Aga selline see Ubisofti AI on ikka nagu ta on, et natuke juhnid tegelased. Aga see on pigem nende probleem, mitte mängija probleem. Et... Mm. Nii, aga vaatame, kas me saame missiooni ka natukene teha. Et ma olen küll läbi teinud, aga näitamisuvides võib ju proovida siit vähe huvitavamat sisu teha. Räägi sellest loost natukene, et jah, meil on... Bagdad, meil on kogu see ajastu ja keskkond, aga miks? No peategelene Basim on, ta alustab nagu tänavavargana ja siis ta nii-öelda tema, kui ta öelda, tema, noh, mingi tuttav, kes annab talle ülesandeid nagu mida varastada ja värki nagu,
siis ta juhtub ühe ülesande otsa, mis on nagu assassinitele mingi asja varastamine. Mhm. Ja seal siis hakkab tema tee pihte ja siis ta tutub assassinitega ja läheb nende õpipoisiks. Ja siis satub seda sama lugu, millest alguses sai seda jätkama nagu. Treileritas mulle meeles, et see kuidagi linnumehaanikat nad tutvustasid seda kuidagi uuenduslikuna, aga minu mõelest Assassin's Creedides see linnuteema on alati olnud olemas. See uuendlikkus on, ma nagu otseselt midagi muud ei täheldanudki kui seda, et mingid vibumehed lasevad nagu minu lindu. Aga nemad jutustavad midagi. Kuulame pealt, mis nad räägivad. Nii. Have you seen the holes in the garrison walls? What's the point of having walls if they have holes in them? You mean the construction? Eks siis nüüd nad ütlevad selle kohe ära, et saab läbi aukude minna. Jah, kusalt peab augu leidma. Okei. There might be a way in along the northern wall. I should take a look. No. See on hea, kui ise endaga dialoogis olla ja siis ütled, mis tegema pead. Ja juba ma kaardi peal näen, kus need kohad on. Ei, siit ei saa. Aga selles mõttes, et ma olen nõus, et ta graafiliselt arvestades vana mängumootorit näeb väga hea välja. Ja see keskkond on huvitav vaadata. Ja välimus on väga tore, kui välja arvata, mis mulle nagu silmaks, et ma olen seda quality moodis mänginud. Et niimoodi mängides on jumala okei, aga kui tulevad need cutscene'id, vaheklipid, siis nagu annab tunda, et see on sõike vana mootor ja vana graafika, et kuidagi need liikumised ei ole nagu väga sellised, mis nagu üle jäänud selle skeemiga kokku sobituks hästi. No eks Ubisoftil natuke seeda ka, et nad võibolla turundusse panustavad kõvasti, aga nad ei taha tingimata uusi asju välja mõelda väga. Ja, kui sul on mingi töötav valem nagu, siis töötab valem kestku igavesti. Mm-hmm. Eks nad sellemusse parem või hiljem nad peavad hakkama seda asja muutma, sest et kuidagi vähemalt mina isiklikult tunne, et mul on Ubisoft asjadest väga väsinud. No võt, jah, ma arvasin ka, et ma sellest Valhallast olen nii väsinud, et ma nagu ei plaani neid assassineid rohkem mängida, aga näed, tuli mäng välja ja see nagu meeldis mulle niivõrd, et ma nagu täitsa ootaksin sellele järge või mida iganes edasi. Kas sa tunned, et loo kontekstis mingid lisapakke siia saaks teha? No neil lugu lõpeb niimoodi, et siin tegelikult oleks nagu, et nad ei räägi nagu kõike lõpuni ära võibolla. Okei. Okay. Et mingi selline variant siia jääb. Ei, uuesti. Ah, seda ei saa blokkida. Ah, seda oleks olnud blokkida. No okei, okay, kõvasti. Järgmine tuleb. Kaara. No. Kukkus ennast surnud seal. Ja nüüd ta peal üks, jah. Tuleb sõber ka. Sa võid ka alla kukkuda. Nice. Ootas ilusesti oma korda ja siis tuli. Nii. Mõned on kurtnud, et siin see parkuurimehaanik on natukene nadivõitu, et sulle raske nagu öelda talle, kuhu minna. Aga ma nagu ülearu probleemi sellest täheldanud, et pigem võibolla ta tingitud sellest, et kuna sa tõesti siin linna vahel saad nagu igale poole minna selles mõttes, et igal pool on majad ja parkuuritavad asjad ja lihtsalt, et sa pead väga täpne olema oma nendes juhistes. Ma suhteliselt hiljuti võtsin Black Flagi uuesti ette, siis seal oli ka see sama, et parkuurimine on tore, aga ikkagi kuidagi mäng teeb väga palju, et kogu liikumine on orienteeritud parkuurimisele, aga sel läbi mäng teeb tihti asju, mida ta ise tahab, mitte seda, mida sina tahad. Et siis noh, Black Flagist on me nüüd kaua aega möödas, 10 aastat. Et okei, okay, päris 10 ei ole. Et siis annab tunda, et tegeletakse samade probleemidega või vähemalt ei ole nagu nendest üle saadud. Aga kas sul on raske mängida või? Tuleb nii välja. Muidu nagu ei ole raske mänga. Okei. Okay. Ma nagu, ma ei tea, kogu selle 20 tunni jooksul äkki mõned korrad vist tuli surma ette. Nii, nüüd ta salvestas mind siia. Okei, lähme siis siit poolt vaatama. Siis peab ikka sinu nurga taha minema järelikult. Äreb nüüd sama koht, kus need kaks tüüpi seal olid. Tundub nagu loogiline. Aga linn elab. Seda on nagu tuus näha. Linn elab, aga noh, samas on see nende inimestega tingimata siin suhelda midagi ei saa. Et nad on. Kõik vaatavad strateegiliselt väga õigetesse kohtadesse. Kuhu tema vaatab? Sinna. Tere. Oi. Mis
midagi tal oli, mingit rahasid saab. Et noh, mingid ressurssi on vaja, et varustus paremaks teha, aga seda varustuse variante nagu meeletult palju siin ei ole mängus. Mm-hmm. Ja teine asi, mis on, et siin see skill tree on siuke väga tagasihoidlik, et kui korraks see lahti võtta, siis noh, ega siin väga palju teha midagi ei ole. Mm-hmm. Et ta suuresti ongi, et teed oma lindu natuke paremaks ja võibolla mingi ühe tervisepudeli saad kusagilt juurde. Et siis selles mõttes, et tegemist on üle pikka aja väga sirgjoonelise seiklusmänguga. Jaa, ta on väga lineaarne ja see story on ka väga lineaarne, et siin ei ole mingit sellist loopuud, mis läheks hullult laiali kuhugi. Mm-hmm. Et võibolla siis selles kontekstis nagu Ubisoft on teinud õigesti, sest et tundub, et siukeste keeruliste mängude, ülisuute mängude tegemine on nagu võtab liiga palju ressurssi ja tegelikult mängijad vist väga ei taha ka seda praegu. Samas jälle, mida ette heidetakse, on just see, et liiga vähe on siin tegemist. Okay. Samal ajal eks juba on nutetud, et mängud on liiga suured. Mängijad ei ole kunagi rahul, see ongi see teema. Pika otsimise peale jõudsime tagasi. Nii, tema juba märkas mind. Midagi ta otsib, jah? Midagi ta otsib. Nii, seal on see tüüp, las tema jalutab ära. Kus ta läheb? Tema pargib ennast sinna, vaatab seda putkat. Tema valves, see ihub mõõka. Sugust hiilimiskohtade puhul mulle nagu käib alati pinda see, et sa põhimõtteliselt peadki nagu ootama ja vaatama ja siis on nagu mingisugused kindlad ajahetked, kus nad siis oma trajektooriga jõuavad sugusesse kohta, kus sa siis saad selle rünnaku nagu ära teha. Ja see kuidagi on nagu nii, minu jaoks on see tüütu. Aga see on kõimselt üks põhjus, miks Assassin's Creedid ei ole mulle. Siin nagu õnneks nagu ei ole selles mõttes väga hull selles mõttes. Äkki jah, kui võib niimoodi öelda. Ah, see on see kõva mees. See nüüd punnib vastu mulle, enne. Ikka punnib vastu, jah. No, pagan, vale mehe. Vale mehe, ka norin tüli. Okei, okay, teeme siis asja. Julmalt ja otse koheselt. This could be a way inside. Mm-hmm. Täiesti. No, tulevad järgi. Aha, see oli see missioon, kus ma pidin selle mingi sisetöötaja siin otsima, siis tema juhatas mind edasi. Aga praegu on meil esimene asi kuugi peitu saada. Üheksa kella. Nii, tuleb järgi sealt keegi. Nad väga müüri mööda ei oska ronida. Siin on üks vibumees. Nii. Tema lööme maha. Sealt tuleb üks vibumees, tuleb järgi. Seal on mingi sõber tal veel. Mm-hmm. Üks kukkus alla. Nii, tema on ka kuitu. Ta pööras siis, et selja sulle. No ta arvas, et tal on siuke hea oda, et ta võtab parema distantsi natukene. Okei. Okay. Et seal ta saab ohutumalt rünnata mind siis. Natuke on jama selles, et mul ei ole pudeleid väga praegu. Mm-hmm. Kõigi ühtegi pudelit ei ole. Nii, aga kas neid tuleb veel või nad praegu nüüd rahunesid maha? Ah, tänavalt nüüd pomitavad. Okei. Okay. Ja teise müüri pealt. Aga nagu oodates elud lähevad täisuvasti või? Ja natukene sellist taastumist on, jah. Aga eks nad teevad siin väga haiget ka. No, mm. Et see ongi see, et parem on siin nagu stealthida, kui hakata niisama toimetama. Nii, aga nüüd ma kohe saan nähtamatuks ennast. Nii, seal on see tüüp, kes mind edasi aitab. Mis on hea, et siis me ei peagi teda minema otsima. Saame siit samast ilusesti minna. Ma said selle kamale. Selle pudeli ka. Väga vajaliku pudeli. Äärmiselt. Nii. Tegelikult kui ma seda lugu mängisin, siis oli siin samamoodi sõike lugu, et ma vahepeal olin hättamadega, aga vähe kaugemas kohas, sest ma nagu ei suutnud tuvastada, kus on see tüüp, keda ma jahtima pean. Nii, aga tere. Üldse taha suga rääkida, jah. Meil on vaja toimetada, härra. Nii. You are Ali's man? I saw your red sash. We must be quick. Wasif is in the inner garrison. I can get you through a side entrance.
Mis puutub tegelasse, siis nagu, mis võibolla selle loo juures paelub, on see, et kes Valhallat on mänginud, siis peategelane Basim oli seal paras jobu. Mm-hmm. Ja peaaegu sisuliselt kellelegi ta nagu tegelasena ei meeldinud ja noh, pärast saab selgemaks ka võibolla, miks ta seal jobu oli. Aga selles mõttes see lugu on nüüd kirjutatud samamoodi, et see Basim on endiselt üsna jobu. Ja me saame siin täna, või noh, selles mängus saame jälle natuke targemaks, miks ta selline jobu ikkagist on. Ja, et see nagu on nagu üheselt kirjutatud selles mõttes. Okei. Okay. Mul on nagu mingisuguste filmide asjade puhul alati see probleem, et kui sul tegelased on ebasumpaatsed, siis tegelikkuses mul ei ole seda samastumispunkti ja siis tegelikult jätab see lugu täiesti ükskõikseks. Sest et lihtsalt, noh, mingisugused Netflixi seriaali olla vaatanud, kus absoluutselt kõik tegelased on jobud ja ise süüdi selles, et neil kehvasti läheb. Ja siis kuidagi kaugendab ära. Ja. Et noh, siin on ka selles mõttes, et pärast Valhallat nagu ei olnud nagu arusaamist, miks ma peaksin tahtma selle tüübina mängida, mis tema nagu mõte on ja nii edasi. Aga ta, kui öelda, see tema lugu on piisavalt paelub, et sa nagu tahad ikkagist veidi teada. Ma ei tea, kas seda tüüpile mõistlik tappa. Aga tema sõbrad nüüd vaatavad. Mis nüüd juhtus? No, see on see Ubisofti AI nüüd oma hiilguses. Midagi juhtus. Ah, tulevad uurima. Aga siit võib ära minna. Aga siuksid kuldse kast on ikka nagu strateegiliselt igale poole lükatud, jah? No nüüd natuke on ja no, linna peal on oma jagu sellised asju, kus sa nagu saad neid jahtida ja nendes kastides on, mis on nagu eraldi niimoodi linna peidetud, sealt sa siis oma, saad omale mingid neid varustuse skeeme ja asju, mille, mida sul on vaja, et siis varustust paremaks teha. Mm-hmm. Ta ootab. Ma ei tea, kuidas ta teab, et ma siia jõudsin, et edasi jalutada. Laipade järgi. Et noh, see stealthimise vajadus nagu näha, ta on nii palju piiratud, et üsna kaugelt hakkab nagu see tuleb juba prompt, et sa saad tüübi ära tappa. Mm-hmm. Et sa ei pea väga riskima sellega, et sa üldse nähtavale tuled. Mis siis selles kontekstis teeb mängu natuke lihtsamaks, jah? Jah. Ja noh, nagu siin seda varustuse upgrade imist väga ei ole ja täiustamist eriti ei ole, et siis ma tahaks väita küll, et see mängu võimalik üsna algelise varustusega läbi teha nagu. Mhm. Nii, siin on kolm tüüpi, aga ma teen nende peal sellist asja. Siin on mängus üks asi nagu Assassin Focus, mis võimaldab mul tägida tegelesi, kui mul see on laetud ilusesti. Ja siis ma teen sellist toredat asja. Üks, kaks, kolm. Aha, normaalne. Keegi märkas midagi. See kes küll väga kiiresti praegu. Ja nüüd me oleme siit kohal. Mis on kõige toredam, kui sa oled üks kohas, kus nagu sa võibolla näed ümber nurga mingid tüüpe veel. Mm-hmm. Siis ongi, et sa tägid ära, mingid tüübid nii-öelda lageda pealt tapad ära ja siis selle fookuse lõpuga nagu spoonid ennast kuhugi nurga taha minema jälle. Okay. Et ei ole üldse nagu situatsioonis. Nii, siit me peame nüüd nänni ära korjama mingid kraami. Vahepeal terveks ka saanud. See põhimõtteliselt nagu peadki rööbimiselt lihtsalt asja. Ja siin on tegemist veel oma jagu. Nii, need tüübid jalutavad seal nüüd. Wasif must have loved his mother. Nii, seal on võtmega valvur ja nüüd mul ongi see valvur vaja kätte saada. Et temalt võti saada. Praegu siin tagi ei ole. Sest siin on selline olukord meil. Nii, nüüd lähme teda jahtima. Et siin selles ruumis me praegu siin nurga taha ei läinud. Aga seal on vangla, kust on vaja tüübid välja lasta. Okei. Okay. Ja nüüd on vaja selle vangla võtita. Mhm, mhm. Hakkatakse hukkama kedagi või?
No, kes spoilereid ei taha, siis pange silmad kinni praegu. Aga äkki siin ongi hea viis ära lõpetada, eks siis uus Assassin's Creed alapeakiljaga Mirage on saadaval kõikidel platvormidel. Aga näeme järgmine video. Aitäh, tšau. Tšau. Judgment belongs to Allah.